Dek, di sini saya perawat Adek Lara yang bertugas pada pagi hari ini. Kalau boleh tahu siapa nama Adek? Adel, umurnya berapa? 15 tahun. Sama ya. Di sini saya akan melakukan tindakan latihan preoperatif kepada Adek. Apakah Adek bersedia? Pertama saya akan mencuci tangan terlebih dahulu. Baiklah Dek, di sini saya akan menjelaskan terlebih dahulu kenapa saya akan melakukan tindakan ini supaya Adek lebih merasa nyaman sebelum pasca operasi dan sesudah pasca operasi. Menanyakan kepada Adek, ada dua posisi, yaitu posisi berdiri dan posisi duduk. Apakah Adek lebih nyaman posisi duduk atau berdiri? Baiklah Dek, di sini Adek bisa mengikuti instruksi dari saya. Adek letakkan tangannya di depan dada. Satukan tangan jari tengah dengan jari tengah yang kanan. Tarik nafas Adek 3 kali tanpa itu. Saya minta Adek menarik nafas 3 kali dengan pelan-pelan, tapi jangan sampai bahunya ikut tertarik ya. Ya, mulai Dek. Tarik, hembuskan, tarik, hembuskan, tarik, hembuskan. Baik Dek, di sini kita akan melatih batuk terkontrol Adek. Ikuti instruksi saya. Adek tarik nafas 3 kali perlahan. Nanti ketiga kalinya Adek batuk ya. Mulai. Tarik. Tarik lagi. Hembuskan. Tarik. Batukkan Bu. Oke Dek. Di perut sebelah kanan Adek kan ada bekas luka pembedahan. Nah sekarang Adek tekan pakai tangan kanan seperti ini. Nah nanti ketika sekarang tarik nafas 3 kali, nanti ketiga kalinya Adek batukkan sambil menekan ini supaya tidak terjadi pendarahan yang lebih berat lagi. Ya sekarang kita mulai ya Dek. Tarik nafasnya. Hembuskan, tarik nafas. Hembuskan, ketiga kalinya batuk sambil tekan ya Bu, ya Dek. Baiklah Dek, tindakan ini bisa Adek lakukan kalau Adek merasa tidak nyaman. Baiklah Dek, apakah pergerakan-pergerakan tadi lebih merasa nyaman? Baiklah Dek, nanti siang saya akan kembali lagi ke sini untuk melihat perkembangan Adek, apakah lebih nyaman atau malas. Baiklah Dek, kalau begitu saya permisi dulu. Terima kasih atas kerjasamanya. Semoga lekas sembuh.